Mae'r clychan canu ar gyfer cystadleuwyr Treiathlon y Tywod. Rhai yn dal i redag, wedyn yn orffan yn y môr, mae eraill ar ei beics. A dyma'r pedwas ar y blaen yn cyrraedd yr A5 ac yn troi tua'r chwith. Iwan Brown bellach ar y blaen, Alex Foster, Ross Hoskins a Paul Hawkins. A sgwn i anon nhw weithio fel tîm ar flaen y gad. Wel, un peth sy'n sicr bydden nhw'n gwthio ei gilydd yn galed. Dyma i chi Greg Cherry yn dod mas o'r môr. Ar y blaen yn ras y Savage. Mae dy fe 4 munud o fantes wedi'r gystadleuaeth o. Ac yn ras y merchad, wel, mae Natalie Simo wedi dal Stel Farrer. Ac mae'n mynd heibio yn ddidraffarth. Yna'r gwahaniaeth rhwng y ddwy efalla. Ail y tu ôl i Cherry yn ras y Savage ddo oedd Phil Lines. Allan o'r dŵr yn ail mae fe bellach a 5 munud ar ei ole. Wel, mae hon ymhell ar y blaen yn ras y merchad. Ac yn ffefryn gyda diw Susie Richards yma. Ac dyna hi Delyth Kendrick. Mae'n cael traffath o'r wetsuit na. Tyd yn dy flaen, Delyth. Eisiau fynd ar dy feic. Dim traffath o gwbl i hon. Ac mae steil arbennig ganddi ar y beic yn llonydd ac yn gwybod union lle mae hi'n mynd. Bob owns o bwer yn mynd trwy'r pedal. Ond Stel Farrer mae gen i ofn. Mae'n dechrau gwegian. Ie, chi'n gweld hi'n edrych lawr, ond mae'r seiclwyr yma yn gryf iawn. A mi fydden nhw yn gwthio ei gilydd yn galed. A gyda'r cwrs mae 2 milltir ar ddeg yn hirach na'r 20 km arferol. Mae hwn am ffafrio'r seiclwyr cryf. Wel, Tom Higgins di hwn. Oedd o'n dod allan o'r dŵr 2 munud tu ôl i bawb arall. A mae di mynd heibio nhw i gyd. A mae di dod o nunlla. Wel, mae di creu cryn argraff, mae rai mi ddeud. Ac mae Delyth hefyd. Mae'r elwynion newydd yn mynd y dda. Ie, Gwena di. Sa ti'n mynd i'r eglwys bore yma? Ie, ond dyw olwynion Tom ddim yn edrych cystal, Rhan. 20 milltir i mewn i ras y beics a pwnctiwr. Hunlle pob athletwr triathlon. A mae siŵr oedd o'n gobeithio wneud i farc yn ras y beics yn doedd, efo'r rhedag i ddod. Mae dyma ni ras y merchad, mae Stel Farrer yn gwylio Lindsay Griffiths yn mynd heibio iddi. Ac di Dorothy Olivia Bella ddim yn bell tu ôl y chwaith. Y ddwy arall lawer mwy aerodynameg na Stel. O dyma ni, dyma beth sy'n digwydd ar flaen ras y merchad. Ond mae pawb yn ras Treiathlon y Tywod yn bwysig. Ie, come on, Dada, come on, Phil Lines hefyd. Mae o'n misg y merchad yma'n hyn, mynd heibio nhw. Ond mae o'n ail yn ras y Savage. Ac mi ddechreuodd y dydd 4 munud tu ôl i Greg Cherry. Brwydr rhwng y ddau yna yn y Savage, ond brwydr bersonol i Delyth. Bellach wedi gwisgo'i chot oherwydd y gwynt, a mae'r gwynt yn chwipio ar draws Ynys Môn heddiw. Does am byd yn mynd i amharu ar y wen yna, nag oes. Ti wedi mwynhau hydwch? Ar y brig mae yna gystadleuwyr cryf yma, felly mi fydd hi'n dasg amhosib bron i dorri ffwrdd, ond Iwan Brown sy'n teimlo'n ddewr ar hyn o bryd. Mae bod mewn sefyllfa grŵp yn gallu bod yn gêm beryglus o ran y drafftio. 7 metr yw'r limit, yw'r ffin, ond maen nhw gyd yn ymwybodol o'r rheolau a mae yna ddefarnwr o Dreiathlon Pryden yno i gadw llygad craff arnyn nhw. Di hon i'm angen drafftio. Natalie Simo ymhell bell ar y blaen. Os di'n drafftio fe unrhyw un, wel, y dynion efalla. Oherwydd mae yna funuda diri, a dwi'n credu all o'n gerdded trwy goedwig Llanddwyn ac ennill y ras. Mae gymaint a hynny ar y blaen. Agosau at Niwbwrch nawr ac mae Iwan yn penderfynu mynd amdani. Sa'n ddiddorol gweld pe bai Tom Higgins ddim wedi cael puncture bys ydy'r digwydd wedyn. Bydda lot gwell beiciwr na Iwan Brown. Ond mae hwn fel déjà vu. Digwyddodd hwn y llynedd Iwan Brown yn cymryd y brig. Yn y Savage, wel, dyma'r gwrs ar y brig. Greg Cherry ydy hwn. Mi ddechreuodd y diwrnod 4 munud y flaen. Phil Lines yn dilyn y sprint ddoe. Ac dyma fo, Phil Lines. Wel, mae'n edrych dros i ysgwydd. Ac mae o'n teimlo bod rhaid o'n neud rhywbeth ynglyn â'r bwlch yma. Dweud bod o'n mynd i redag ras i hun, a felly yna'r unig beth allan wneud. Yn y cyfamser, mae Iwan Brown ar ei ffordd tu asgidio'r redag na. Wan pad a baglu, Iwan fach. Ti wedi gwneud y camgymeriad mor blaen. Mae allan o'i sgidiau'n barod. Mae'r un dechneg gyda fo, a chynt, ond efallai chydig bach mwy o ofal.
Ie. Mae dod oddi ar y beic a mewn i bar 2 yn llwyddo i ddod â thon o adrenalin drostoch chi. Mae'r athletwyr yn joio cael y gefnogaeth, ond beth sy'n yn digwydd i chi'n angofio am y poen a wedyn munudau'n hwyrach wrth i chi adael y parth, mae'r poen yn dychwelyd. Wel, dwi'n gwybod am y boen, ond mae o'n ddidraffath ar y blaen ar hyn o bryd. A 30 eiliad y tu ôl iddo fe, Alex Foster. A mae Paul Hawkins wedi llwyddo i ddod nôl yn wych. Mae mor bwysig yn yr parth cyfnewid yma'n hyn, pa mor sydyn ydych chi'n medru newid. 54 eiliad gymrodd o Iwan Brown adael i feic i ddechrau rhedag. Felly mae angen bod yn sydyn. Paul Hawkins yn drydydd, ac o'i flaen o, mae o'n gweld Alex Foster yn y melyn, a mae tri o'n nhw'n gweld i gilydd. Mae mor agos â hynny wrth nhw droi tuag at Treiathlon y Tywod Llanddwyn. A'r peth yw, mae'r tri ohonyn nhw yn nabod i gilydd yn dda iawn, felly bydden nhw yn gwybod beth yw eu cryfderau nhw. A'r pedwerydd yn dod fewn, Dyson ydy hwn. Ac Hoskin. Wel, mae o'n agos iawn hefyd at Dyson, felly mae nhw'n agos iawn at ei gilydd wrth gyrraedd y ras. Ac McFarlane efo'i enw ar ei fest, hynny wastad yn handi. A Brian Fogarty sydd yn y gwyn. A dyna ni'r drefn. Iwan Brown, Alex Foster, Paul Hawkins, Pete Dyson a Ross Hoskin. Gyd yn isgidiau rhedag. Natalie Simo yn dod mewn. Ar ben ei hunan hi, mae'n siŵr bod hi bellach yn gweld hi'n eitha anodd i gystadlu yn erbyn nef fel petai, felly bydd hi siŵr o fod yn anelu at yr rhedwr nesaf, y dyn nesaf sy'n o'i blaen hi, i gadw yr rhythm ei fynd yn ystod yr rhedeg. I wneud pethau bach yn fwy tyff fel enni, mae'r cwrs wedi newid ychydig i gynnwys mwy o ddringfeydd sy'n amsugno pob bawns o egni mas o'ch coesau chi. Siŵr bod Alex Foster yn dioddef fan hyn, ond mae rhaid i chi atgoffa'ch hunan bod pawb yn teimlo yr un peth. Natalie Simo a stori ysbrydoledig, bod yn rhan o garfan tîm hoci Pryden yng Ngemau Olympedd Llundain, fe nath hi fethu mas ar fedal yn anffodus, ond chydig flynydde yn hwyrach mae bellach yn cynrychioli Pryden yn triathlon. Ie, go dda hi. Greg Cherry di hwn, ac mae fantais o yn y Savage bellach yn 7 munud. A dwi'n mynd credu bod nhw'n wedi golli 7 munud mewn 10 kilometr. Gystal di Phil Lines sydd yn ail ar hyn o bryd. Ond mae angen disgwyl yr anusgwyl, John? Mae'n disgwyl ei hir. Dim yn anusgwyl yn y ffaith bod y gŵr yma, ymysg y geffel y blaen. Alex Foster yn ail, da chi'n gweld Paul Hawkins tu ôl efo. Ond Iwan Brown sydd ar y blaen, y ffefryn o'r dechrau'n 10. Bod o'n methu ffeindio ei geg efo cwpan. Siwr i chwaer os yma yn y cefndir. Wedi reoli ras yma o'r beicio mae Natalie Simo. Mae'n siŵr bod hi gallu blasu stepen ucha'r podiwm. O dyna chi olygfeydd godidog, ond Iwan Brown mond a'i olwg ar y llinell derfyn. Edrych ar ei oriawr, edrych dros ei ysgwydd, ond mae wedi mestyn ei fantais o dan funud i 3 munud dros Alex Foster sydd yn ail. A fynta hefyd yn cyrraedd y traeth. Dyna ni'n gweld o'r camera uchel, mae'n troi tuag at y llinell derfyn. Diolch yn bell iddo fo rwan. Mae di arfer bod yn gynta, a mae'n mynd i fod yn gynta unwaith yn rhagor. Wrth i fodd yn y gyfres yma. Diolch di colli ers 2 flynedd yn y gyfres yma. A dyma ni, Iwan Brown yn gorffa mewn 2 funud 24. O, mae'n di gamu dros y llinell derfyn ydi o. Dyna ni, llongyfarchiadau mawr iddo fo. I famen hapus, a fel chi'n gweld, mae wedi rhoi popeth mewn i'r ymdrech yma. Man, dwi'n fath o'r hynna wedi gorffen. Mae Sandman di ras mwy calad, 3 always aim high, dwi'n meddwl. Roedd yn mynd y fyny ag lawr, wyt ti ddim yn gallu setlu fewn i rhythm. Dwi'n falch bod o wedi gorffen achos roedd ddim yn gwybod pam mor ffit roedd o fi. Ie, roedd i fraich wedi bod mewn plaster am 6 wythnos. Paratoada anodd i Iwan Brown, ond mae wedi gwneud digon i gyrro Alex Foster. A mae o bron i 4 munud tu ôl iddo fo. Ond da chi'n gweld y straen ar ei wynebau nhw. Mae'n ras anodd tu hwnt, a mae yna frawdoliaeth rhwng y cystadleuwyr. A dyma'r gŵr sydd yn drydydd, Paul Hawkins yn croesi'r llinell. A dim ond just cyrraedd maen nhw gyd. Bydd rhedag ar hyd y traeth ddim yn hawdd iawn i orffan y ras. Phil Lines yn dod allan o'r goedwig yma, a mae fe wedi mynd heibio Greg Cherry.
Dim ond 1 kilometr sydd i fynd. Odi e am wneud e? Siŵr bod 4 munud o fantes Cherry yn ormod iddo. Breuddwyd Fools a hynny dwi'n credu. A breuddwyd Fools a trio curo hon hefyd. Natalie Seymour. Wel, doedd hi ddim yn gyntaf yn dod allan o'r môr, ond mae wedi bod yn gyntaf o'r eiliad a ddi basio stelff ara, a mae'n croesi'r llinell ymhell ar y blaen. Dim Susie Richards yw bygwth hi, a Natalie Seymour yn manteisio. It was tough, as you can see. The sea was like super choppy today, and I'm not swimming anything like that before. And I was just thinking, just keep plugging away, and the bike was great. It felt really strong, and once I got onto the run, I just wanted to enjoy it really, and just try and keep hurting and keep pushing on. And I knew it'd be tough, but I'm really chuffed with that performance. It's just. Yeah, it feels like a long time coming. Wel, dipyn o ffordd i fynd i Delyth. Mae'n dechrau ar y 10 kilometr. Ac mae'n gymryd amser i di credu. Newedig sy'n neud helwch, bawb mae'n abod. Dyna's boblogaidd iawn. A dyma chi ŵr poblogaidd hefyd. Phil Lines yn croesi'r llinell. Wan yn y Savage, oedd y 4 munud tu ôl i Greg Cherry. Siawns nad ydi o di llwyddo i oresgyn y 4 munud yna. Gan i wybod, disgwyl yda ni i Greg Cherry orffan. A dyma fo. Dim ond 45 eiliad tu ôl i Phil Lines yn y brif ras. A mae o'n gwybod, bod o di ymladd yn llwyr, bod o di ennill ras y Savage eleni. I felt great for the first 5-6k, and all of a sudden yeah. O'n i'n meddwl, sgyn chance o dal i fyny, so nes i rhedeg ras yn hyn, rhedeg mor cyffyrddus o'n i gallu, a wedyn nes i weld o, a nes i basio fo, ond o'n i'n meddwl, oedd o'n yn y kilometr dwytha, felly o'n i'n meddwl, dwi'n mynd i giro fo 4 munud ar y kilometr dwytha, felly, ond hapus i gael y buddigoliaeth heddiw, ddech chi'n gwybod? I knew I had a 4-minute buffer from yesterday, and I'm really glad I had that 4 minutes, because I was in a really tough place, but thrilled to have won, so yeah, really, really pleased, so yeah. Buddigoliaeth yn y sprint ail yn y ras hon ac yn ennill y ras Savage i ferched Helen Talbot. Llongyfarchiadau mawr iddi hi gyda Dorothy Livia Bella yn drydydd ac yn hapus iawn gyda'i ffodiwm hi. Ond pwy oedd seren y dydd? Wel, dim amheuaeth o gwbl. Y seren oedd Osian Perrin yn rhedeg ras gyfnewid 10 kilometr mewn 41 munud. 4 munud tu ôl i amser Iwan Brown a munud yn gynt na Natalie Seymour. A bynta mond yn 12 mlwydd oed. Un o'r gyfer y dyfodol yn sicr. A dyma hi, Delyth Kendrick, wedi gorffan. 4 awr ar y lôn, ond yn dal i orffan efo Gwen. Ac yn disgwyl amdani, chwaer, mam yng nghyfrath, chwaer arall. Maen nhw gyd yn disgwyl am Delyth, a bob un di mwynhau i diwrnod. O, hir oedd o. Ond na, dy falch. Dwi'n reit hapus bod wedi orffan o, de. A dyma nhw gadarnhad o'r canlyniadau. Yn gyntaf, Iwan Brown yn gorffan o bron i 4 munud y flaen Alex Foster gyda Paul Hawkins yn drydydd. Ac oedd ein llongyfarchiadau i Natalie Seymour, bwlch yn y diwedd bron yn 17 munud. 4 eiliad oedd ynddi am yr ail safle, ond Helen Talbot yn illodd y frwydr honno, gyda Dorothy Livia Bella yn drydydd. A dyna ni, penwythnos i'r brenin ar Ynys Môn. Ras heriol mewn llecyn hyfryd, Treiathlon y Tywod wedi gwblhau am blwyddyn arall.